Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maray, saan ka di ani marituyang manang Jerimwar? Wen nga rod, manipod naglako da itinatengda, kanayo nan arumwar. Ay, sa bali matigalad ni marituyang. No adda kwartada, kanayon arumwar. Inton na ibos, ay anyangatan. Sapay saan pa'y adu magas dito'y tersinak, kaslaawan nakita na nukas di alumabas. Ket saan mo't asigod akas jay kumarita? At talatamat pa nagbaliw ti tao Maray. Ay, Maray, agbaliw kanto nga tamag. Nariga ti agsasao. Ngam saan arumbang alipatan nagitisigod agagayem no addaman kwartam. Dakkel nga agpaiso ti maaramidan ti kwarta iti tao. Depende day ta iti tao, Maray. Madlaw ko akas likam dagiti sigod ako kumarim, tuya. Amangan nga may no agpailibre da when no umutang da iti kwarta. Ayun na yun day tangaramid mo. Gaputad da kwartam, saan mo idan nga amamad? Diya nga rod kayat nga umutang da. Apay ko mga umutang daking ka. Ang mga nod adupay ti kwartada, ngamsi ka. Nga ta. Basta, sa anak pa'y amakilangan kadakwada. Sakpay kitday ti mabay ni ti kasta nga aramidan. Apay ko maamabain ka. Awan mat utang ko kadagita at tao. Kwaraw, makitkitam ka day, no sa dino ti papapanan ni marituyang ijay ilay. Niyan timay. Kunam mapan ni Jay Ilay. Ita, damagam, nuan niya ti papapanan na. Iling nga raw. San ka day antay? Ay, di nakman pilosopuan, kwaraw. Song batam kit di tinamdamagaw. At damot nakita kakakadwa na pa ni ti restaurant antay. Kasta ka day. Sugayam adi na kamin masango kan ni Marikwanang. Tadagayamon sa bali, agagayom na. Agingon ka day antay? Ay, saan mo't? Mas daaw kamilaang kan ni Marikwanang. Tanagbaliw. Manipod na wadwadan tinaglakwan da kan ni Paribadong. Nagbaliw ka di mait ni Tata Badong. Saan mo't ang nagbaliw ni Paribadong? Isumot lata. Ada ka di trabaho nito yung ijay ili? Awan mo tiyan mo, kapitan. Apay aya. Ay mas daawak ta ka na yun arumwar. Aga sumay tipliti na amapan kun agawin. Ay, wen nga rod Maibusin at naglakwan day tinateng. Diyak ko mamakibiyag. Ay naapaw. Maasi akin ni Paribadong. Kakaasing agbangpangkag. Ay, manuabulan na nagmula ka na nga si kaso. Sakbay anagapit. Agpasugnod ka nung ngamin adagos ni Marituyang nulapdan ni Kabadong. Ang pampanuinuyan nanti asawa na. Sayang kinagbanbanugan na. Kasano nga no saan anapintas ti sumarunong nga apit na. Ay, wen nga rod kapitan. Enteng, kasa sa umsamat ni Marikwanang itay. Ay, wen ako nakabala ka dandaman met ni Tuyang. Tanay, kakaasi ni Paribadong. Kain kanayon arumwar ni Marituyang. Apay aya, apakasik naram ti iruruar ni Marituyang. Ay nainto dawan kwartada, umay damanen umutang. Apo, sakpay matireng-rengen da, nawan kwartada. Sa bagay, no apay matakas jay na ni Marituyang. Kasla nga ron nakabulos apagod nga aso. Sumanursor no adda kwartada. Ay, agbalaw to ni Paribadong. Agbalaw da kunak man laangan. Ang awan tugaya man kwartada. Ay, day tati na panunot ka. Kaasi ni Paribadong. Kanayon pa'y piman ijibangkag na. Ay, bareng tumurod ni Paribadong kat sitaan na ni Marituyang. Nagkapam ka day.
Malumain! Naggapuak iti balay ti gayum ka. Ay, saanin ang nasaya, tiramid mo. Kanayon kamutin, arumrumar. Ang mga manu inibos mo, ti kwartada. Gumatgatang akmat iti iyaw awid ko. Aglablabos kan tuyang, ah. Saanin nga umnaw, tiramid mo. Manon, tinabati, ti kwartada. Awanan atang gatgatang kumat iti sidahan ta. Anya, awanan ti kwartada? Inibos mo? Saan mat asisyak tinagsida iti nangigatangak? Manumalaan nga, iti ginatgatang mo asindata. Manipod dita, tilangan pakikindam, titid cooking ka. Naa, apay ngay, saan ka di arumbang asyak ti mangigam iti kwartata? Kuma, no mo nga idulain. San, mate? Tapag bulakbol mo, mate. Ay, sayang, tinagbanbanugan ta. Lukas na lang, taramid mo. Kwarog, kasla saan kumat anakita ni Marito yang arimwar ita. Apay ka diyan, tay. Rimwar siguro, ngam ijay balay dalaang. Ijay ilay ti kayat ko asawan. Awan siguro kwartanan na. Isuasanin anapan ni Jay Ilay. Kasta nga ta. Naibos nga tanti kwartana. Ngamin tunad tumanan kwartada. Kanayon tumanan arumwar. Ay, sa bagay. Talaga akas tati ugali day jay amarituyang. Itatawan kwartana. Sigurado nga umasidegan kada kayo, antay. Awan maaramidan no kasta. No umasidag, alangan nga abugag. Nana, ada kamot dito'y waing nga aglablaba? Na, apay akas lanas daaw ka. Tiamok ngamin kat adda paskan ijay balay da kagawad. Saan ka di nga kumari kayaw? Anya ngay apas kan. Saan namat akasangay ita? Basta nakita nga adda ijay ni Kapitana. Adda video okay da. Kunak ano kasangay na? Ah, nangabang da ka di iti video ka? Saan ko nga amo no inabangan da, Nana? Madama nga miti pa nagkantada ijay ka. Kasta ka day. Ay na, nasapak nga men apimanaw itay. Saan ko anang nagvi-video kay da? Nay, gimatang matgayam ni kagawad iti video kinantay. Woy, kwarog. Imbag apag video kyan no ada paskan. Kas kumaiti kasangay. Ay, ang mga no ipaabang na pa iti video kina. Pasay tinegosyo na dayta, kwarog. Ang mumutan ni Marikwanang, negosyante. Negosyantay. Iso adina na sangot inakiasawa. Nagsao kamit, kwarog. Apay, sika, adda nga ron asawam. Nyanti, mate. Ubingak pa'y matamay dilikin na kagawad ko na nga. Maasawaan ka pa'y nga ta, kwarog. Kabuteng munsamot ti babae. Ay, saan ko pa'y nga minan nakita ti kapisi ti puso kanday? Anong madanon to dayta? Ay, kaano pa'y ngay dayta, kwarog. Dandanin nanday. Agbalaw kayong tao. Magnaak to iti altar akadwak ti reyna ti biyag kao. Namin anon anang ngagkukan ka dayta, kwarog. Maray, adda ka din hadlaw mo. Maipapanitian niya. Maipapan ka ni Marituyan. Diyak mo makitkitan arumwar. Dayta kumama ti damagak itay, Maray. Ay, naibos siguro ti kwartana. Isungawan aramaten na arumwar. Nalabit akasta. Kaguram ka di kumarita. Ay, saan mat, Maray? No umay manan makisarita kadata aka't kasarita talata. Wen Maray. No nga min tutupam ti madi nga ugali ti may sa atao. Kasla agpada kayon iti kababalain. Wen sige. Urayon ta no umay makisarita kadata. Ikan sapay nakaluto iti masida. Altaway. Saan laeng amasida, awan bagas. Awan mat maala amadengdeng di tabangkag tanabagyaw. Ay kating gumatang Nagasidag dita tersina ni Marijuanang. Awan mat nga ron igatang kaw.
Day takit tay kunakking ka. No ada kwarta, kas kala milyonaryaw. Arwar ka arwar. Into no awanay, kas kala marabutay na nakapupo dito'y balay. Ikaw mutang, no wani katang mau. Ay, mabainak mat nga ron nga agpakita ka dagiti kukumaray. Inka na ano di mo kaya ti mabisinan. Nabannaw kin mabisina ka. Sikan ati mapan umutang. Anya, sikan na. No saan aga po iteramid mo? At dapat ko makwartata. Nana, apay akas kalan nakuteran amarabutit? Ay, mabisin kamain. Ngumawan pa'y mailuto basang. Agpapautang mat ni kagawad. Ingka umutang kan kwa na, nana. Kababain mat ngamin ti mapan umutang. Ay, awan ka de ti maipautang mau. Ay, awan nana. Apay ngay amabain ka kat kumarim may. Apay ngay narun adi ka mabain kanya. Ay sabali ka. Sabali mo't ni kumarek. Anya ngay tinagdumaan may. Takabain mo. Idinto tadi nakabain. Ay, mainsulto saan, nana. Ay ikwa ngamin, basang. Nabayag ajak napan di tatersina na, idi adda kwarta. Ay, nagalas mat gayam ti aramid yun, nana. Am-am mo yun laang, no tiyempo ti rigat. Ang no tiyempo ti namay, gayo idam-am mo. Busing, nakihitak ba't na nagsarita kayo kininana tuyang? Anya ka di tinagsaritaan niyaw? Ay, mabisinda ka no ka ni tata pa dong. Awan ka no bagas da. Awan ka no ti iluto da, chef. Apay adi umasidag ka dagiti kukumarin na nga eh. Mabain ka no, ay. Kasano adi mabain? Kat nagalas gayam ti aramid na, no saan nga agrigrigat. Mawata ko no apay mabain, busing. Gapo iti pride. Saan ngagpakumbaba? Hay? No siyak ti mabisin akot, alimunag ti pride ko. No sika. Agduma kayo mo't iti kababalain. Hay? Imbag ta saan nga ungtan ni tata badong ti asawa na? Naanos ngamin ni tata ba daw? Ang aglablabos mo't ni nanatuyang. Saan ka di, chef? Nasa umaon, busing. Day tama, tinadlaw ka. Day baga kada kayo wanday. Kagawad ko anang. Anya dayta, kwarog. Mabisin ka no da na natuyang kan tata ba daw? Ang awan ka no iluto da. Nakaamuamot ko araw. Nasaw kanyak ni busing. Gaputa nagsarita da kininana tuyang. Ay, naibos nga tati kwartada, isong agrigat, dad. Puoten nyo ti ibagak. Umasidig matlaang dayjay no agrigat. Kasta mo't ti atap ko, maray. Awan mo't sa baling nga asit na kay. Di na nga ta maasitgan dagiti kanayon akadwanan no ada kwartana. Kadwa na laang dagijay no ada kwartana. No awan kwartana, ay aday wandan ni Marituyang. Na, apayin ba daw? Agpigpigargar ka, Mal. Kanya tinararamid, Mal. Malamig na to yan. Nasa dito na tulog. Nagkakapsutak pa yan. Ay, ipan ka ko may hospital. Ngumawa na pulos kwartata. Nasaan ka kung ba nagbarayo mo yun ay? Hindi ako makwartata. No awan gasgasat ka. Ang may sakan to ni Tibiaga. Ay, sana ba daw inak panawan? Ay, inak mangirimidyaw. Diyak kaya tiyang may sa. Nakarabidam. Inak umutang iti aramatan tama pa ni sa ospital. Ay, napangasiyo, Kapitan. Tulungan da ka dia. Anyat maitulong ka. Delikado ti sasaadin ni Badungkaw. Ipan ko kumay sa ospital ngum awan pulos kwartabay. Ay, mabit lang ta, ibagak ka ni Banang. Barang ada igdem na kwarta. Ay, Banang! Umay ka ditoy! Apay ka day. Anya ti bagam. Ada ni Marituyang.
Ang kasapulan iti kwarta. Pautangam ka no. Naa. Ay. Itaman pa'y marituyang. Pangarabatam iti kwarta. Ay, pangaasim ka di, Amaray. Masakit ni badungkaw. Ipan ko kumaidya ospital. Agpautang ka man, Maray. Ay, adda kwartak, Mare. Ang amangan nukurang. Mala, mapanta ayan ni Marikwanang. Tapanayunan ta. Apay, kukumaray. Sinapsapa yung matimay. Ang kasapulan ni badung ko iti kwarta. Tamasakit, Maray. Pangaasim ka di, tanayunam ti ipautang ni Maribanang. Day talaga yung maray. Kumari da ka, iso adi da ka baybayan iti tsimpo terigat. Ay, agyaman akunay ka na kayo, kukumaray. Da kayo ti pudno agayam. Dumawatak iti dispensar. Gapo iti kinaalas ti ugalayk. Napudno kami agagayam mo, Marituyang. Saan kami ang managimula iti sakit tinakam? Iso siguro aparparaburan na kayo lata ni Apo tama nagtulong kayo. Tuladin kayo man agbalbaliw akaw. Ni Kapitan Enteng! Nadamag mo ka din anatay nila kay Duro di tadaya ang kail. Kaano pa'y? Nakadamagam. Isumutimbaga ni Jose akaruba da. Anya ka no ti impatay na? Nasarakan da ka no asan nga umang angas iti dana. Ay, amangan mo cardiac arrestment. Nalipatan na kit ni ati mangas ang kail. Saan man mo't arabak waro? Ay, saan kumot nga irabrabak ang kail? Imbaga klang matipod na. Nakalungunon mo no mapanda pa'y lagumatang itilungon na. Saan kumutan ang nadamag da ita ang kail? Ala? Basta impadamag ko lang, tinadamag ka. Ingkakadimot makilamay inton rabe ay badaw. No dagasin na laki din ni parinting Dagasin na ka. Nga main takrut day de amapan itinatayan no awan kadwana. Kahit umay kakadimay, no may ni Maribana. Ay katuan ngum agawi tayo adagos San tayo nga agbayad, tama iparit kanyak ti agpuyat. Ay, agbati ka lang aruday. Daras kantuman at darasin. Diyak kay tagmay-may sa ditaw. At damo ni Mariban ng akadwa kinsay. Umay siguro mo ni kagawad ko anang kadwa yung tao. Nagaduti tawang kang. Agasong nga iti kapi nga isave da. Ay, mangtagta iti tulong tatapno ada inayon da nga igatang iti pagkape. Ala, intay di unag. Mangtagta iti tulaw. Sana balik ni Banang. Napan naki-istorya kadag iti pada na ababakay. Unang kail. Intang arudain. Naangay da iti amiteng. Tapno dagiti kayat na ti tumulong no adda matay. Iso mati matulungan no isunto ti agminatay. Kasanungay ti aramiden tayaw, Maray. Mayat nga agpayso no adda kasta. Panagtitinulaw. Dagiti membro, no namatayan, agbayad tayo iti 50 pesos. Ti makolekta kat ited iti natayan. Dakkel ang maitulong dahita iti nagminatay. Ayun, Maray, talaga amayat. Makatulong tayo iti kabaranggayan tayaw, no kasta ti aramiden tayaw. Nasken nga ron nga adda madutukan nga opisyales amang tengel iti makolekta. Kentap no adamot mangimanihar. Ay kagaputa sikat ti nakapanuno, Maray. Ay katsikan at ti mangidaulaw. Kaslasikan ti mangimanihar. Mangala kamuten iti kakadwam makatulong ken ka. Ano nagmimitingan nyo yung barangay hall? May papan iti panagtitinulong tayo abo marangay. Kanya tulong da ita? Ada ka di may tulong da kanya? No may saka membraw, agbayad ka kada adda matay. Tulong mon iti masignan. Inton si kamot ti awanan gasat, si kamot ti matulungan. Mano ti singiran da kada mimbraw? 50 pesos. No maurnong amin,
Iso ti maitulong iti agminatay. Nagdakelang ngay day ta 50 pesos. Kasanaw no awang kwartak no may daag singel. Kapilitan nga iremedium tamay saka ka nga rod bro. Ay madin sa day ta. Nungay ado ta gigid na namatay. Manungay ti bayada. Umanlugog ka kadi iti binuangay ni Marikwanang. Apa nagtitinulaw. Ay, kat una paray. Ta makatulong tayo, ti kabaranggayan tayo, nga minatay. Ay no siya. Diyak kayat. No kanayo ngay nga damatay. Pangala nga iti pagbayad ko. Sanda kamot apil-pili tayo na kumapang paray. No di mo kayat, di saan laang. Nga madaka di tulong nga maawat ka. No nituyang ko tiawan gasat na. Ay, saan mo anam namaan, Ta saan kamot nga ron ako mapang? Di lamim bro, Uray sana kumamimbro kit tulungan dat. At itinulong nga ron ako na yaw. Ay, ataya magkasta. Kaya't matulungan da ka. Hanggang di mo kahit titumulaw, kumapang ka pa'y, Tata, adaduan nagkiddan api musay amin bro. Agbayad kayon. Anya, dua manay. Payaya nga gidanda matay. Kit awan kwartak. Katanya ngay nga rod. Ay, inton maminsana ka nga agbayad. Awan pa'y kwartak. Masapol nga eremedyoyo. Ta masapol ang maititulong itinatayan, sakbay ang maitabon, tata. No adda ati may remedyo. Aguray da. Ingga na nga da kwartak. Umay kayon to agbayad iti barangay hula, tata. Sana kun nga agsubli dito, itain maya muted. Imbag ta na sabat kayo, nana. Nagapuak tita balayo. Nagbayad ka din ni Badong ka o basang? Awan ka no kwarta na, nana. Apay ka no ngamin aggidan dagita amatay, tat awang kwarta na. Adamot kwarta na nga inted ka. Apay ngay adin na intag. Imbaga, nga umay nanto bayadan iti barangay hall. Ala siya kung timang tay basang. Pasinsya amon ni tatam abadong. Saan ngamin ang makauawat? Intun sumaro no, nga umaya kag singer, da kayon to ti singer nana. Saanen ani tata badong? Ala, dalatakan ka day tabasang. Iso na laang, takan ayunak nga adda ije bangkag. Nakasinger kayo ka din ako liktors, tain tayo itad ditulong iti masagnan anatayan. Ada nagrigat a singiran, nana. May sadita ni tata badong, di na kaya ti agbayad. Pudno day ta kagawad. Mano ka din anatay, ti saan na nga intad ditulong na. Dahil ti tanlo anaw de, di na pa intad. Unay mo ni tatabadungan. Damagag tupay, no bayadan nanto. Tano saan? Ikatantayon amin bro. Ay, naimbag ta nagtitatamaray. Apay, di mo kano kayat ni pari badong ti agbayad, no adda matay. Saan ka di manan ang nagbayad, kapitan? Kanayon nakma ngamin ijay bangkag may. Iso ati madandanon ti para singair, ta iso ti adda ijay balay. Di itid da nga ron kano titulong itinatayan kit adda kurang. Sinupusupan min tapno makumplito. Kasta ka day, kapitan. Ala, tamapanak to kin ni Marikwanang, takitaak numanupay ti saan nga integ ni Badawng. Apay namin akas day ayan ni pari badong. Kit saan mo't adakas ti tumulong. Kadagiti ka baranggayan. Ay na, pasensyaan nun, kapitan. Bayam, bagbaga aktaw, bareng agnakaw. Ay, Badawng, apay aya, di mo bayadan ti pagrubengam no damatay. Agbayad akto Ang maurnong mga raud. Ala, ingka agbayad. Kasi nupusupan ka na ni Marikwan ng tirumbang abayadam. Nay, binayadan na bagaya may. Ay bayaan mo na. Ayawan na talaga tibayin mo. Apay abay-bay am ako nam. Ingka kiday. Ada nagtutulagan. Ano saan ka ngagbayad iti mamilaw. Maikat kan akas miyembraw. No maikatak kas membro, isublida nga ta aming, bay bayad ka, kas tulaw. Asino kumangay ti mangisublay? Jay ka dinatay anang tadanda iti tulong mal. Ha? Kasano kumamay subli tinalpasan na tay? Jay nagminatay Ay na agbayad ka kiday no adda umagsingir kang ka.
Tano si kan tumatag kasapulan iti tulaw. Matulungan kan tumal. Unay lakit ni Tata Badungan. Diwad amang tad iti tulong iti natay. Ay, imbag pa'y nga rod ni Marituyang, tanasaya at iugali na. Mas daawak man kin ni Tata Badong. Di na nga tama panunaot, amayat ti tumulong iti pakarigatan ti maseknan no adami natay na. Kasano nga ta, no isunto mo ti agkasapulan. Ay, di na mapanunot day ta kagawad. Tila ang pagsayaatan ti bagina ti amuna. Dagiti na ikan iti tulong, kat naragsak na, tadak kala katulungan daday ta magastos, kabayatan ti lamay. Ay, wen ang kagawad, lungon laangan kat nagnina. Tipay ngay ipakan kadagiti makilamay. Kanda duma pa'y akasapulan. Ay, wen nga rod, isuan na saya at dahito yung grupo anabuo tayo. Makatulong! Kagawad, amum ka day. Tinulad day di kabangibang abarangay ti kas iti imbangon nyo apa nagtitinulong no adda matay. Mayat ka nung amin. Mayat nga agpaiso. No ado ti membro, ado mati makulik ta ama itulong iti masaknan. Tilang maday, no adda ti kas kinitata ba daw ang nagrigat ng agbayad. Podno day takunam. Isu nga da paglintagan a pinutarnay. No ada saan ang makabayad iti mamitlo, maikat. Husto day ta. Tapno agnagam, tinagrigat ng agbayad kagawad. Danda ni maikat akas membro ni Kabadong. No di na pa ilabayadan ti insupusup ko. Kat adamanen matay ay maikatan. Amo na ka di day ta na paglintigan? Amo ni Kabadong. Taimbaga ni Marituya. Agbayad kan, Tata Badong. Ay, nagrigat kakit din asingiran. Agsingsingir kan sa, may nga uray awan tinatay. Ingkay di balay da ijay laod Madama amalamlamayan ti isingsingira. Agsasarong no lakit ti matayag. Ay sus, agyaman ka ta saan asika ti isingiran, Tata. Anya, ay di ka man mangirurumay. Ibagbagak laang di pudno. Masuron ka, no ada matay, tadi mo kaya ti agbayad. Kasanon to, no kasta mo ti ibaga ti membro, no sika ti madano na matulungan. Ay saan man atila matangtangab mo? Pagbilyan ka man, Tata. Anya ti kayat mo. Sika ti tumultulong ita, wano sika ti matulungan. Alaman. Yeah. Adaw ti maragsakan iti imbangon ni Marikuanang, apa nagtitinulaw. Nga may sa kakadagiti narigat kanong agbayad. Ay uray niya kung kunada dita. Apay nga minanang ibuangay dati kastangay. Saan ka talaga makauawat? Ay, kaasi ka mo. Apay kumakasya. Naglalayngan nga mindagita nang ibangon iti kastaya. Panagtitinulong nga raw. Panunutom lang Apay, nukula at amapukawa. Anya nga iti pangalaam kadagiti masapsapaw. Mapukaw ka kadain? Adayag na nayon dito'y lubaw. Nungay kas pangarigan si kamo iti mapukaw. Mabalin aya abalkutan ka iti ulos sa kaikalay dita siraw. Saan nga itaw dawat? No si kang agpaiso ti awanan gasat. Anya nga agpaiso ti aramatek. Ti gatang itilungaon, kenda dumapay ang masapsapol. Naamiris mo ka dahin ti pagsayaatan ti binangon da apa nagtitinulaw. Imbag, tanda kayo dito yung sangot ti Tersina, kukumaray. Itaman pa, Kabadong. Nakalagip ka nga umay umanlatew. Bayada man dagiti babayada katulong ko kadagiti natay, Marikuanang. Kasta No ada ka sa pulan iti tulong, saan ka ko ba nga agkadkad at tumulong? Why, Marikuanang. Inlawlawag kanyak ni tuyang kaw. Iso anawata kaon. Nasaya tanaawata mo, Kabadong. Dandani ka maikat akas membro, no di ka pa'y lagbayad. At na ira na kwarta may. Iso amang tedak, iti pundo may, kinituyang kaw. Ang mga no, adan tumanin daksang gasa at ngagkasapulan iti tulong. Kahit awan ti maira na kwarta may, maray. Nasaya at dayta, Kabadong.
No kasta ko maamin amin bro, di awan parikot. Ni Kapitan Enteng. Sigurado ka nga isurot na ijibalay mo, bes? When best, maturog kay jay. Nakababain matkan ka Idi pa lang ibagbagam akayat mo ti agpasya rin di kabildatan. Dumagas na nga ro di chindan iti iluto ta. Sa nabalit ada kwartak. Uray siya. Adamat kwartak. Ay na, siya kung ti agastuwas. Si kala aminan. Si kala nga ro din ti gimatang iti taraon ta dito'y balay. Siya kumat at ti agastos iti kananta iti balay mo. Sige, sikat ti makamaw. Alang raw, intan. Wen ay, mga alak iti sumagmamano a pagsukatak. Kat ti parlor mo nga Adamat ni ading ko. Iso na ti makaam mo. Alang raw dahin. Agrubwat ka, intan. Kwaraw! Adda ka dito ta! Kwaraw! Awan ni Kwaro, tata. Sino ka? Apay nga adda ka dito'y balay ni Kwaraw? Siyak ni Mika. May kagayam tinagan mo. As in Michael? Correct. Ay, Ket, anya tinagan mo, tata? Siyak ni Badong. Apay nga adda ka dito'y balay ni Kwaraw? Best friend ko? Apay nga rod nga adda ka dito'y balay na. Ag best friend kami nga rod. Kaya nayat na ka? Ay, ala! Baka pakatawa kayo! Santi din nakasta. Anya nga rod tiga po na nga adda ka dito'y balay na. Ay na, anya kay tidakos na? Sakit, nakahidban ka. Nakalipistik ka. Akasla ka babae. Kung nainto ka dagiti makakita king ka dito, nga asawa na ka ni Kwaraw. Saan? Ta best friend ko ni Kwarog. Agore kayo. Anya tigagarayo ka ni Kwarog. Umayak ko mga rod makikapay. Ay, day talaga yan. Okay. May bit lang tayalaan ka iti kape. Hello, Kwarog! Anda ka kaday! Gumatang kay tilakok at tinapa! Hello, anya day jay lola. Na, lula mo't asasawam. Naguray ka. Asino ka? Apay nga da ka dito'y balay ni Kwaraw. Anya ko madakos na, lola. Anya ti kasapulan, lola. Saan alula tinagan ko? Tuyang tinagan ko. Ay, anya nga ti masapul mo kani Kwarog. Lola Toyang. Na, talula ko na nalata. Anya na ita sinusuon mo, lola? Tinapa, gumatang ka? Ay, saanan? Nagado akar niya si dami ka ni Kwarog. Napuno, Jeref. Kapin anom ni Kwaraw. Asawam? Ang tatakunan ni Kwaraw iti bakla. Na! Anya ti kunan, lola? Ay yawanan, inak manlangan. Ha, inka na Pagan anok ngay mo ta tinapam apadam ako retret. Bakbaketan at tinapa. Wun marikwanan, bakla day asawa ni Kwaraw. Anya abakla asasawam mat. Napanak nga rod naglako ijay balay na, ket bakla tay simango kanya. Kasta? Ay, hawanon. Awan ngamin mangayat kini Kwarog a babae. Iso api matol iti bakla. Naa. Sa kaagkatawa. Ay, ang tatakon ni Kwarog iti bakla. Ay, Kat, anya ko pati nakakatkatawa di tama, Ray. apay nga main adi kag katawa. Awan man nakakatkatawa di ta. Ay, sabagay, uray si ka. Awan lalaki nga tatakon ken ka. Iso Naa. nga aging gaita. Baakalata. Naa. Agure ka man. Apay ngamin nga ilmay ka dito tersinak. Gumatang ka, wano umay ka lamang suron. Umay ka kumangarod lakwan iti lakok at tinapa. Ay, sana ka gumatang dita tinapam. Jak pagan ano ti gumatang dita tinapam apada masaan nga agdigdigos. Naa. Ala, pumanaw kan. Jak kaya ti ango tala ko matinapa. Nangsag. Ay sobra kamot maray. Asino ay ti sobra ti panagsasauna.
Saan kit din na sika? Oho, inak man langan. Oy! Nukas tamlaeng, awan gumatang di talako! Kastagayam ti agwarwaras adamag, Maria. Uwin kwarog, bakit ki mangi warwaras? Namjaklatan ibagbagan yung asino. Uray di mo ni baga. Tasana ka interesada o. Sa nabalay, tasan mo tapod na o. Iti naminsan, nakita kayo nga agoy kuyog iti daydi abakla. Nakakalugong kayo iti silag. Napan kami di bangkag Inasikaso mi dagiti mulaki jay. Imbag man, takayat day ta abakla ti mapan iti bangkag. Dagiti daddo maabakla kat di ta kayat. Kamadadail ka no ti manicure ka. Ay, sana narti ni Mika. Mala, mudo yung tekat gatang alunggani sa kantina pa. Tayin na kaon. Uwin, mabitla ang kwarong. Apay ngamin nga dakadwam abakla iji balay mo. Sikan ti pagsasaritaan ti tao di ti kabildatan. Kay, anya kumahay ti dakas na. Kan friend ko matlaang mat ni Mika. Anong kakabkabalay mo? Apay, dakas. Awan mo ti dakas nga aramidan na Nagagat tupay. Agluto iti kanin may. Mapan iti bangkag. Nalaing tupay nga gayk iti bangkag. Nakakita iti day di abakla. Friend ko nga raw, tangkal. Namamok iti inuman iti ilay. Uray bakla day day, tanasaya ti ugali na. Oh, ang mga no agjuwa kayo. Oy, saan mo tangkal? Friend kami lang. Anya nga ti trabaho na. Dabarlor na iti ilay. At datauhan na ijay. Apay nga ron na simurot kan ka. Katandagayang parlor na. Padasin na kanong aro ti agtrabaho iti bangkag. Makaamo ka. Sa bagay, kas iting na kunam. Awan madingar aramidin nyo. Unanggal. Friend kami lang talaga kinimika. Kas lang day day. Naggapuak man ay, di yung balay ni Kwaraw. Napanak man ay, nakikapay. Oh, kag nakitamtay baklang asawa na. Saan na nga asawa ni Mika? Dayom na laeng. Imposible Makipagnanaod ijay tay bakla. Awang ki den relasyon da. Kita niya kumaita. Ay, agtatakon na talaga ni Kwarog iti bakla. Kasanuma nga bain. Awan babae amayat kan kuana. Kasta tagwarwara sa chismis Si Kansamay tinangi chismis. Sana bali tapod naman. Ay nagawan kita panunot man. Tagi chismis ka kiday. Sapay naturid na dya bakla. Agayam ni Kwarog. Ang mga nupapispisan na ka. Nay, adday tantay asawa ni Kwarog Marikwanang. Na, tila sa asawumot. Hello, manang kuanang. Ay, hello, Mika. Na, manang tiawag mo kin ni Marikwanang. Ay, gumatangak man itinabanglo a sabon. Manang kuha ng anapintas. Ay, wan, Mika. Mabiit laang. Na, kasla dinak nakita si kabakla. Ni Marikwanang laang, te bakit ketam. Ay! Si kabot gayam day talo latuyang. Nakaangrag ka. Ay, sus, agbet-bet takpay tadapan mo agat tinapaka kilo. Na, nagalasan ti pa nagsasaom si kabakla. At least, pudnot imbagat. Oh, ato yung tinabanglo a sabon, Mika. Ay, thank you manang kuha ng anapintas. Kanabanglo At yung matibayad ko Keep the change. Babosh! Na, nagalasan ti pa nagsasaw na niya bakla. Lula ko na kanya. Idento tamanang ko na ka. Depende nga minday ta, iti nakilangan mo iti padam a tao, Maray. No kayat mo ara na ka ti padam a tao, nasken mat nga ron nga ammom ti agraem. Kastala day ta, Marituya. Ay, nagsakit ti bibig ko at inong panikwaraw. Anya, mamati ka ni Timbaga. Kaslawan tumang aming kabutang mo. Anya nga ita. Iti na ito'y ngay naramid ni Kwarog kanya. Ad-daag pa'y ngay chismis.
Abakla ti tinutupan na. Tawan mayakan kwa na babay. Saan ka lata na ditigira? Tuyang? Ala, makamu ka. Ha? Physical injury ay tinaramid na kanya. Kahit panang dadail mo't iti kinatao na tinaramid mo kingkwana. Kansikatiin mo na. Isa binalis na ka. Ay basta, sanak apaabak, iwaragawag ko itintero akabildatan, nagtatakon ni Kwarog iti bakla, tawan balasang amayakan ko na. Sige, manang kuha ng anapintas. Inakon, tanagatang kunti kaya ko agatangin. Wan, Mika. Sige. Na, si kamugayam day tabakla. Kumusta nga iti relasyon nyo kini Kwarog? Ala, lula tuyang. Agayam kami lang ka ni Kwarog. Awan relasyon mi. Imposible ah. Kano nakita kayo ijay paraangan nyo nga agli lips to lips. Ay ala, agar aramid ka iti istorya lola. Bakbakitan ka lang aruden. Day tapay lamang dadadal iti padam atao ti aramidem. Ala, ingkan marituyang. Noan niya laditan ti sasawam. Ay! Da kayo at at tao dita igig ti kalsada! Ha? Iso da ito'y abakla tay karelasyon ni Kwarog! Aw! Kita niyo! Ha? Apay, isaw! Ay! No siyak ti lalakay! Oray awan karelasyon ka! No baklan tumulang! Ay, kasta. Anay ka! Ay, tibibig ka! Ay, bimtaksan! Anay ka! Anay! Anya, nagsaw kami lang. Anayan, may kawan! Huwag punutin bagak sa'yo lang. Agtatakon ni Kwarog iti bakla. Ha? Awan ngamin balasang amayat kan kwa na. Nuti mun to pa'y kayat. Anya? Ala, ni nanatuyang. Noan niya laditan ti bagbagayaw. No nakitam la kumaday di abakla. Ha? Puwa! Apay, nana. Kano naglaad abakla? Ay, piman mo ni Kwarog. Naglaad pa'y abakla tinagusto ken kwa na. Ay! Apay ka di uyaw ka, nana. Napintas kaya. Di mo kunain nga sakit mo ni Kwarog. Wan isakit ko Gaputak close spring kaw. Kan nasaya at kanya. Ayawan mo Violet. Inatiw na katimay sa bakla. Tabakla pa'y titinayat ni Kwarog. Saan kat asika? Tuyang, papayaban na ka ni Parinteng ijay barangay hall. Hingga ka no ijay. Nagreklamo dami ka bakla ken Kwarog. Anya ko matibasol ko ngay. Hingga kita yung tagururay daking ka. Tanudi ka kanumapan at kikita kayong taon ni Jay Cortay. Korte adakaus. Iso nga ron amapan kan, tasong batam ti reklamo da. Tanusan, paibalod da ka kanaw. Nga may, nagadaw tinapan mo inwarwaras kontra kadakwada. Asaan ba't apod naw? Ha? Day tatibagbaga nga mingking ka, tuyang. Aliklikam ti manarsarita. Tapakaisag makam day ta. Ala, mapan ka ni Jay Barangay Hall. Tasong batam tinagbasulan. Kaya natin makunam itireklamo dami ka ken Kwarog, marituyang. Nakababain ako na yan. Gapo itinapan mo si Narsarita dito'y barangay tayaw na natuyang. Tatno ganaban na, agmulta iti 10,000 pesos. Ha? Kaya natin makunam nga, maray. Nagdakalan day ta sa nga pulo aribo a pisaws. Agmulta ka, tapno di ka gruam. Ikanda ka iti may salawas ng agbayad. No di ka makabayad, iti naikad nga aldaw. Agkikita tayong to ni Jay Cortay. Anya? Anya ita, agmulta ka, mari, wano ikurti dakan da Kwarog. Ay pangalak nga iti pagmultak kapitan. Awan kwarta. Ay, sana siya ti pangibagaan. Ludi ka da Kwarog, tay sudat ti dinadaal mo. Ay basta, agkikita tayo di korte, no di mo maitod ti multam. Kati kwarta amultam. Idunarmin daw kadag iti ubing nga awanan. Para iti panagadal da. Ha? Ay kwa.
Mabalin ka di ti agtawar ko araw. Nonya timbaga may, iso ti matungpal. Inton maminsan maray, an nadam nga minta dilam, tapno di ka maisagmak. Ni Kapitan Enteng. Nay, apay nga inawagan na kiti kabagyan, di kamot am-amaw. Ay, di nakamamo nga. Unay kan manong kwarog. Katno kanayon ta idi nga kinamat ije karayan idi ubi ang ta. Ha? Si kaayamat di kinamkamat ka. Sa bahalin samay. Ay, nagsapa kat ti kabaw mon manong kwarog. Ayan ka di ti balay di angkel takasarita. Ada ibagakan ko na. Ije may katlo abalay, manipod di ta barangay haul. Ay, makitak matlangan ni angkel. Nabayang nga diyak nakikita ni angkel. Nabayag di mo nakitkita? When now, di mo pulos nakitkita. Nakita kay di ubingak ka. Hindi nga umayak ije lugar tayo. Nanya lugar tayo? Ay. Di kamot nakitkita. Naimbangal daw mo ulitan. Nabayag nga di kayo ima ije lugar me. Asino ka? Awan mo ti malagip ko akarapropam. Siya nga iti inauna nga anak ni kasinsin mo nga Simplesio. Nabayagan adim magani insan. Napanak ije balay na, idi na itabon. Iso nga ron nga nakita-kita ka. Kaduan pa idi ni Manong Kwarog nga may. Ha! Ay, uwan niya. Ni Kwarog ti kadwak iday. Saan ngamin anak ka umay ni Banang? Ta, nagbati. Mayat gayam dito yung lugar yo angkal. Agyanak man dito Numaano sa blakid, di ti ka bibiyag mi ditaw. Agyan ka? Ay, tiyang kayo. Saan nga balita, tulungan ka nga ag-asikaso ti dingwan mo. Mangantayo ka din ang gayo, mabisina kaon. Ay, sana pa'y mata nagluto. Tawan di anteng. Dan may isa. Awan pa'y ti kabagyan tayo. Ha? Sino ang kabagyan tayo ang kail? Diyan ngay imay itay. Ha? Kabagyan tayo kanu. Ay, awan kabagyan tayo apagdua-duaan ti rupa na ang kail. Apay nga ibagbagan papagduan-duan. Imbaga na nakingkinamat kami kanu ije karayan. Awan mat kinakingkinamat ko asakang. Apay ako nabit asakang. Agpaisumot ang kail. Apay, di mo makita asakang. Ha? Awan ti amok akabagyan tayo asakang. Adamot simbang bay akadwayo iti balayaw, kapitan. Kanakakanu nga ron. Nagagat samot. Kanayon amapan mangruot iti kanan tinwang yaw. Maay-ayo ak nga ron, naglaing amang root iti kanin tinwang. Adaman nga rodan pa kairanudan yung akabagyan yaw, kapitan. Oo Ngam kasuron nga ron ni Kwarog. Nadagsentidara na kan Agimon siguro nagdakadwa na akabagyan yaw. Agdwa-dwa ki di ano kabagyan mi. Di naki din patsin aka anak kakano. Amangan mat no talaga adiyo kabagyan. Hindi nagsarita kami. Medyo husto ti bagbagana. Apay anak kami suta. Asinot kasuron mo. Apay nagtalag kayo adagos iti deja tao ang kail. Apay di mo makita ang naggagayt. Limok magtinwag. Sanak pa akong binsido ang kail. Di mo baga na nagkingkinamat kami kanaw. Awang malagip kao. Ang mga no nakabawam. Sanak pa ilang agkabaw ang kail. Ngam tidungdungwam api kaya ka nakam. Agdwa-dwaak. Apay kumaapag-dwa-dwa am ti kabagyan. Nua, paimata nagtalag kayo adagaws. Pa nagngir-ngir sinalangain. Sana na mapiyar. Apay nga taakasurun ni Kwarog di si Mangbay akaanakan ni Kapitan. Nasa umin ni Kwarog day ta kanya. Kunana, asaan ka no akong binsi daw akabagyan da. Amangan no agimon laang mo ni Kwarog. Kaslada kalintigan ni Kwarog. Italaan nga imay, nagpakamaw akas kabagyan da. Kasanaon no italaang anak halagay. Mas dawa mang kiniparinte. Nagtalik adagos iti tayo at tao. Nalaing mo't nga main anang yamam mo iti bagbagi na.
Ada kini parinteng, numarik na kapagyan na jay tao, wino saan. Imbag, na nakita ka dito'y taltalon, baraw. Apay, asino kayo, tata? Siyak ni Badong, kumparit ni Kapitan Inteng. Ay! Kumparin ni angkal ko. Ay, aday bagam. Inasit ganak nga grurot iti kanan tinwang ni angkal ko. Pudno ka di akabagyam ni kumparit. Noon ni Kwaraw, mamatiyak, tada pa nagkakaingas da. Angam sika, awan bay. Urasan ko nga kayong ingas, taagabagyan kami nga rot. Kahit agbayag ka kadiditay, barap. Naggasat ti kumparit, tada para root, iti ka ng tinwang na. Diyak ka mo no, agbayag ah. Ngam ipasigurado, lumok magtinwang ni angkal ko. Ay, ada kumamit sumangbay aka anakak amang root mo't iti ka ng tinwang kaw. Papalak na angkel mo, tada para root iti ka ng tinwang na, Kwaraw. Jak man amaw. Ngam nadagsan ti darak iti day jay tao, tata. Taapay ko ma. Agimon ka kaday nga dakadwayo dita balay na angkel mo, akabagyan niyaw. Nula ka ta sigurado akabagyan may. Awan parikot kanyak. Ngam sana kami na sigurado no kabagyan may, tata. Jay kit di ko na ni angkel mo no kabagyan niyaw, no saan. Jak man amaw kini angkel kaw. No apa na kumbinsi adagaws. Anya timbaga na ni angkel mo tanamati adago sa kabagyan niyaw. Imbaga na lang nga anak ti kasinsin na. Namati mo't adagos ni angkel kaw. Ngam di mo ka di nakitkita daytay idi ubing kayaw, Kwaraw. Ay na, barito ak siguro idi ubing dayjay. Kasano ko mga kaayaman kami ngay. Imbagam ka di dayta ni angkel mo. Imbaga, adda dayjay atao ti patyan na. Dayta ti pakasuran naklaunay. Apay adi tayo pa'y lamangan ang kail, aldawain. Di pa'y nga ron simbang pa, di na pa nag-row out. Nagado siguro ti rinuot na, tapangaldawon ka tawampay. Ay, wala. Kanayo na mabsog jay no ang kao. Manipod ada day jay kaanak ka. Unay ka ti panangidayaw yung iti dayjay akaanakan yaw. No naggagat. Sako-sako ti ruutan na nga itid na itinwang. Gaikan na pa'y titaltalon. Isumiten ti itid na itinwang, di ginaik na. Apay nga ron nga aldawan ka tawampay. Anya nga ti aramidan na. Bambantaan na ka di pa'y tinwang amang mangan. Ha? Mabisina ka. Ay, napay ngay. Awampay mo lang di ka anakak. Itay pa'y apa nagpapalinong iti dingwan. Ay, ang mga no dadakas ang napagtingnan, Kwaraw. Ha? Anta nga ta? Ay, intaman kita ni di pang ipagpagudan nyo itinuang nyo ang kail. Ah, Dahil ito'y katay ko na. Sinalbag tumot ay siya tao. ay nata, kasuron namanin ako na kung nagdagat. Imbis amangan tayong tamabisina ka. Di mang biro kiti alanganin na tao ti aramidain. Di pa'y lang amin sumangpait. Ay mapantaman ide sirok ti kayaw, pangipagpagudan itinwang. Alang rodang kail. Intan, tapno makasubli tayong kat mangantayaw. Ay. Awan ba't tinjinwan? Ay, nangipagudan na ngay. Ay, surotan ta titugot tinuang ang kail. Ay. Sa nabali ta nagtudoy di kalman. Madlaw titugot tinuang. Sige. Tas lagturong mo't iti waig. Ay, amangan no na pan na impainaw. Ngamaldawain. Nagawid ko man na. Ay, madlaw pa titugot ti butas na dito'y. Sinurot na tiigit ti waig ka nagpababa. Ha? Madlaw titugot iti kadaratan. Ay. Apay nga insalog na tinwang. Anya nga ti panggap na itinwang ka. Saus! Sa balit ang parparik na kanya kang kail. Ha? Nagawitan. Awagam amin nakakapitan iti aglawlaw ti kabildatan. Umawag kamot na iti pulays. Ay, maawat akong ti kayat mo asawan. Mga gablakit di tinwang tinagpamarang akabagyak. Jesus, anya nga tatinapasamak nga paisaw. Amangan matnupod no ti atap ni Kwarog amang ngagab na jay. Masapul nga umawag ka dagiti ko kumparik a kapitan. Ken umawag ak tumutin iti pulis. Ay, masapul ang mabiro kan da jay ataw ken tinwang ko. Nawag ako dagiti pulis.
Ken inawaga pa yung dagiti kapitan, akong parek. Inawagak mat amin nga amok atanod kadagiti agduduma barangay ang gail. Salbag na dya tao. Ibagam ka dagiti kakadwa matano, tagsawar kayo, paging gana itinagbedengan. Wanang gail. Agdiritso kami nga agmotor iti dalan na mabalin apagnaan ti motor. Tasawaran may. Saan pa'y siguro ang nakadayo ta nakapudpudat? Saan ang makataray dyan wang? Iso nga ijiwaig tinangipagnaan na. Apay ang matarataran tada kapitan kandagiti tanod marituyag. Ay na, saan ka no asimbangpit di para ruot ni kapitan? Pati di nuang na awan metang. Kasta? Wang, Anya nga iti kayat mo asawan iti dayta. ay sus, amangan met no intaray nan tinuang da. Anya? Intaray na tinwang da kapitan? Wen, maray, saan na siguro akaanakan day jay, nagpamarang laeng. Ay sos. Gusto nga ro di atap ni Kwaro kasaan da akabagyan day jay. Ay, nagtalala ka ngaminin ni kapitan. Peke magkayam day ja tao. Pagdaksan na nga agpayso ti agtalak adagos iti tao addi mo pa'y unay amamaw. Dayta tibidot ni kapitan. Imbagin ni Kwaruga, taadalat ta pa nagdwa-dwa na. Anya di ko nam, intaray di kaanakan ni pare inteng tinuang da. Saan da ka no apod no akaanakan day jay? Iso mo lagayam anadagsan ti dara ni Kwarug kenkwana. Malas nga rod ni pare inteng. No di na nabawi tinuang na. Papalak man lang, tada para ruot na. Ay, oray awan umayamang tulong ken ka amang roaut. No itaray nanto mo tinuang mo. Sanon. Naglaing met ataw day jaya na mangagap itinuan. Nagpamarang pa nga umuna kabagyan da. Sakbay nga intaray na tinuang. Kun nga raw. Imbag numatilew ti awanan bain. Ninyo mandalaki di kadagiti pulis Wang kanaw, inyawag adagos ni kapitan kadagiti pulais. Inyawag na pa'y kadagiti kakapitan kentanod iti kabangibang abarangay. Tasiputan da no addagang ganaut amang ilabas itinuang. Kasanod no yung babadan tilalat tinuang. Dara sa manggail. Intayo di kabang ibang barangay. Intayo kitain no iso day jay tinuang mau. At dakanon na palabas day jay. Sige, patarayam ti tricycle mo iti kasta unay tapno makadanon ta dagos. Saan ka unay ang matarantang gail? Ang mga numadisgrasya talakit day. Ay, makitak lang na dya at tao, iwas-iwas no tapno agnakam. Matiltilak pa ya. Pataltalan jay dungdungwam ang nagagat amang iruruot iti kanin tinuang mau. Ay, saan ko adungdungon na dya at tao? Day tatikunam ita, taintaray na tinuang mau. Ah, Sapay ididi na pa intaray, patpat gemlaunay. Aw, day jayan ti lalaki ang gail. Tipiki aka anakam. dara sembanta, para manakit isipat. Aw, andan pulis anang tilukin kwa ang gail. Di na ipalubos sa saktam. Para manakman na ito itisipat. Anay ko, abay ngagsipat ka. Salbag ka! Di ka pa'y makaitara iti balasang. Naitapay nuang ko iti itaray mo. Ay, sige, tiliwan nyo apo pulis na ibalo dyaw. Salbag ka. Imay ka nagpamarang akabagyan may. Tapno makatakaw ka. Iti pagbaludan itan ti pagyanam. Mangagab kagaya ma. Saan ba ta? Ay, agyaman kami unay kada kayo, apo pulis. Imbag ta naabutan dagiti pulis day niya tao. Huwag nga rin ko, napudot. Iso saan unay ang makapagnawon no makataray jinwang. Di na pa'y nakaadayo iti asidog tiwaeg. Imbag lakit din tayo bagak amapanta kita yung tinuang mau. Huwag nga raw. Ay, talaga abagay mo ti agbarin at chip. Tanod! Ita, mamati ka kadipay. No da umay mangibaga ka bagyamang kail. Ay, pulos! Ay, sikapay lang ti napudno ka anak. Saan ka nga isukat iti uray sa bali?